tego dokumentu, o którym mówię, czyli polityki energetycznej Polski, jest to dokument, który został przyjęty 6 grudnia 2010 roku, który nazywa się Krajowy Plan Działań w zakresie energii i źródeł odnawialnych. Ten dokument już dość precyzyjnie określa, jakie działania w tych okresach powinny się pojawić, co musimy kiedy osiągnąć. Ono oczywiście jest przyczyną do tego, że w tej chwili trwają prace w Ministerstwie Gospodarki nad tak zwanym trójpakiem energetycznym. Trójpak czy ustawy związane z szeroko rozumianą energią. Jedna z nich, ustawa o odnawialnych źródłach energii, dyskutowana już wiele miesięcy, nawet wiele lat w tej chwili, budząca gigantyczne emocje w różnych środowiskach, nawet wśród tych osób, w środowiskach, które zajmują się bezpośrednio odnawialnymi źródłami energii, bo odnawialne źródła energii, pewnie któryś z Państwa też o tym doskonale wiecie, to nie jest tylko fragment pod tytułem wiatr i wiatraki, ale to też przecież i biomasa, biogaz, energetyka wodna i wreszcie solary i fotowoltaika. Te dwa ostatnie fragmenty, zwłaszcza fotowoltaika, została w tych wskaźnikach dotyczących wsparcia dla zielonych certyfikatów opisana tak przyzwoicie, że dzisiaj w Polsce, jak ktoś się troszeczkę tylko zainteresuje sprawami związanymi z OZE, zauważy, że wywołuje to ogromne zainteresowanie inwestorów. No, tylko i wyłącznie dlatego, że ten wskaźnik wsparcia i szanse na zwroty nakładów są liczone nie tak jak dla energetyki 10 lat, tylko tutaj się mówi a nawet 2-3 latach. Taki okres zwrotu z siłą rzeczy to musi rodzić ogromne zainteresowanie. Ale Państwo też o tym doskonale wiecie, że tu nie ma nic za darmo. Jeżeli pojawia się system wsparcia, to ten system wsparcia na ten system wsparcia ktoś się musi złożyć. W niektórych krajach europejskich jest tak, że dofinansowanie do rozwoju odnawialnych źródeł energii pochodzi bezpośrednio z budżetu państwa. W naszym przypadku to dofinansowanie jest pozabudżetowe, ale to wcale nie oznacza, że nas jako obywateli to nie dotyczy, wręcz odwrotnie. Nas to dotyczy. Co się działo z ustawą o odnawialnych źródłach energii? Proszę Państwa, absolutnie ze szczerością pełną powiedzieć, że trudno jest mi przewidzieć, dlatego że tak jak powiedziałem o tych ogromnych emocjach w tej części dotyczącej fotowoltaiki i dzisiaj zbyt wielu instytucji i osób, również tych organizacji, NGO-sów, które działają w obszarze dotyczącym odnawialnych źródeł energii, które chcą bronić systemu wsparcia dla fotowoltaiki, nie ma. Ja sam, nie ukrywam, jestem ogromnym, wielkim zwolennikiem tego fragmentu, który dotyczy tak zwanej mikroenergetyki, czyli rozwoju energetyki do 40 kg opisanej w ustawie o odnawialnych źródłach energii, dlatego że to daje szansę na to, żeby przeciętny Polak mógł czerpać profity bezpośrednio z wytwarzania energii ze źródeł odnawialnych. Moim zdaniem to jest naprawdę gigantyczna szansa i wartość dodana nie tylko dla każdego z nas, bo nakłady potrzebne na ten cel nie są jakoś gigantycznie duże, ale to jest również gigantyczna szansa dla polskiej gospodarki, bo złotówka zainwestowana w tym przypadku daje jeszcze 6, a nawet 7 zł inwestycji towarzyszących. Tak się to da dobrze konfigurować, jeżeli ten mechanizm zostanie tak zbudowany. Ja znam propozycję na przykład Banku Ochrony Środowiska, który w tej chwili ma już przygotowany produkt bankowy sprowadzający się do tego, że będzie udzielać pożyczek na budowę małego domu 100-120 metrów, łącznie z instalacją do 40 kg, instalacją związaną z odnawialnymi źródłami energii, panem fotowoltaicznym, bo tym
tutaj o takim przede wszystkim trzeba mówić. Obsługa tego kredytu na budowę domu z tą instalacją będzie możliwa z przychodów, jakie będą osiągane ze zwrotu, ze sprzedaży energii z tego źródła, więc to naprawdę daje duże możliwości rozwoju. Nie mam złudzeń i to bez względu na to, jak różne emocje w różnych miejscach się pojawiają, że trzeba zbierać fragment dotyczący energetyki wiatrowej. Nie mam złudzeń, dlatego że najprościej rzecz ujmując, oczywiście przy tych negatywnych oddziaływaniach, które się pojawiają, trzeba tutaj raporty środowiskowe robić i trzeba pamiętać, że te instalacje muszą być umieszczane w takim miejscu, które nie będzie uciążliwe dla przylotu ptaków na przykład, czy w ogóle miejsc atrakcyjnych z punktu widzenia krajobrazowego czy przyrodniczego. Ale widok samego wiatraka jest lepszy niż widok dymiącego komina, więc z tego punktu widzenia energetyka wiatrowa powinna być w moim przeświadczeniu wspierana. Zarówno ta na lądzie, a być może to jest pieśń przyszłości, może nie aż tak odległej, offshore'owa na morzach, instalacje budowane na morzach, przy różnych znowu emocjach, bo za każdym razem oczywiście takie emocje się pojawiają. Powiedziałem Państwu, że jestem zagorzałym przeciwnikiem współspalania, a już na pewno współspalania biomasy pochodzenia leśnego. Nie za bardzo sobie wyobrażam, żeby w Polsce w jakiejś dłuższej perspektywie można było biomasę pochodzącą po prostu zwykłe polskie lasy spalać w kopach wysokoenergetycznych w energetyce zawodowej tylko i wyłącznie po to, żeby uzyskać zielony certyfikat. Ja rozumiem, że biomasa spalana w kopach do kilku megawatów gdzieś rozproszona lokalnie na potrzeby lokalnych źródeł ciepła, czy przy okazji wytwarzająca energię elektryczną, to jest coś, co jeszcze sobie potrafię wyobrazić. Gdyby dodatkowo była możliwość tam współspalania biomasy pochodzenia rolniczego, to taki następny krok w kierunku zagospodarowania sporej ilości ciągłej biomasy pochodzenia rolniczego, która może być wykorzystana, a w Polsce ciągle nie jest. Ulega wątpliwości, że tak jak na samym początku powiedziałem, nie wiem, w jakim kształcie ustawa OZE się na końcu ziści, w jakim wymiarze, jak ona zostanie przyjęta przez polski parlament. Ja mam nadzieję, że ten fragment mikroenergetyki zostanie przyjęty tak, jak dzisiaj pojawia się w projekcie, że te fragmenty wsparcia na rzecz energetyki wiatrowej będą podobnie zostawione, że będzie ulegnie zmianie ten fragment dotyczący fotowoltaiki. Jednocześnie biogazownie, zwłaszcza biogazownie rolnicze, będą się rozwijać w Polsce tak jak w Krajowym Planie Działań to założono. Dziękuję bardzo. Przepraszam jeszcze raz za